Loron di'ak ba ouvintes rona-na'in no haree-na'in GMN TV ne'ebé oras ne'e daudaun akompaña hela transmisaun direta liuhusi kanál GMN. No ba maluk telespetadores, ouvintes rona-na'in no haree-na'in ne'ebé namkari iha rai estranjeiru, ne'ebé akompaña liuhusi live streaming. Hamutuk ho ha'u Diogo Ferreira iha programa talk show kona-ba eventu komemorasaun ba Tinan Internasionál ba Lian Indíjenas. Ne'ebé ouvintes telespetadores hatene katak Nasoins Unidas deklara tiha ona katak tinan 2019 sai hanesan tinan ba lian indíjenas ne'ebé mundu tomak komemora. I nune'e mós Timor-Leste sai hanesan país ida ne'ebé ki'ik, maibé orgullu tanba iha ninia lian indíjenas ne'ebé ke barak tebetebes. Tanba ida-ne'e, oras ne'e daudaun ami konvida ona ita-nia oradór na'in-tolu ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu GMN Bebora, Dili. Ita-nia oradór dahuluk mai husi Ministériu da Edukasaun, Juventude e Desportu, ao mesmo tempo mós hanesan koordenadór ba edukasaun multilíngua bazeia ba lian-inan. Lokraik di'ak i benvindu mai estúdiu GMN, Señór Jimito de Jesus. Lokraik di'ak. I iha sorin seluk mós ita-nia oradór daruak, nu'udar linguista timoroan ida ne'ebé iha koñesimentu no iha hanoin ne'ebé natoon kona-ba linguístika ninia rasik. Tanba ida-ne'e oras ne'e daudaun hamutuk ho ami iha estúdiu GMN Bebora, Dili, Señór João Sarmento. Dala ida tan lokraik di'ak i benvindu mai estúdiu. Loraik di'ak ba señór moderadór, loraik di'ak ba ouvinte sira hotu. Nune'e mós ita iha ona oradór datoluk, ne'ebé maka nu'udar Sekretáriu Ezekutivu Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, Señór Francisco Barreto. Lokraik di'ak i benvindu mai estúdiu GMN. Lokraik di'ak. Ouvintes rona-na'in no haree-na'in GMN TV ne'ebé oras ne'e daudaun akompaña ita-nia transmisaun direta ba programa talk show ida-ne'e. Iha ita-nia tópiku ka tema ba programa talk show lokraik ida-ne'e maka importánsia edukasaun ba labarik ou foin-sa'e sira kona-ba oinsá sira bele respeita no valoriza nafatin sira ninia kultura no lian indíjenas hanesan sira-nia identidade kulturál. Tanba ida-ne'e, nu'udar país ida ne'ebé ki'ik, ita sente orgullu. Ho ida-ne'e, ita iha ona oradór na'in-tolu ne'ebé marka prezensa iha estúdiu GMN, sei fahe sira ninia informasaun ka mensajen ruma ba ouvintes rona-na'in no haree-na'in GMN sira hotu, atu nune'e ita bele konsiente katak ita-nia lian mak ita-nia identidade. Atu hakarak tempu ha'u ba ita-nia oradór dahuluk, nu'udar mós reprezentante husi Ministériu da Edukasaun, Juventude e Desportu, i ao mesmo tempo atualmente hanesan koordenadór ba edukasaun multilíngua, bazeia ba lian-inan. Ha'u ba ha'u-nia pergunta dahuluk ha'u ba lai Señór Jimito do Carmo. Hanesan ita hotu hatene katak iha ita-nia planu estratéjiku 2011 até 2030, iha ne'ebá katak lian lokál sira ne'ebé ke eziste iha Timor-Leste sei loke dalan ba labarik ki'ikoan sira para atu bele respeita no fó valór ou valoriza nafatin sira-nia patrimóniu kulturál, hanesan sira-nia lian lokál sira sai hanesan sira-nia kultura rasik. Mais ou menos, nune'e mós iha planu ne'e iha artigu 13.2 iha Konstituisaun da Repúblika mós define katak Estadu no governu iha obrigasaun para atu valoriza no dezenvolve nafatin lian ofisiál sira, inklui mós lian nasionál sira seluk. Oinsá ho Ministériu da Edukasaun, Juventude e Desportu nia haree kona-ba asuntu ne'e? Di'ak, obrigadu ba pergunta. Uluk nanain ha'u la haluha hato'o ha'u-nia lokraik di'ak ba ouvinte sira hotu ne'ebé sintoniza hela programa ida-ne'e. Pergunta ne'ebé di'ak tebes, Ministériu Edukasaun bazeia ba Planu Estratéjiku Nasionál iha tinan 2011 to'o 2030, Iha referénsia espesífika rua kona-ba oinsá atu dezenvolve no valoriza ita-nia lian-inan. Entaun, Ministériu Edukasaun kria programa ida hanaran programa EMBLI. EMBLI katak Edukasaun Multilingue bazeia ba lian-inan. Nah, programa ne'e ita kria atu fasilita labarik sira iha área rurál ne'ebé sira sente difisil atu aprende, bainhira ita hanorin sira ho lian Tetun ka lian Portugés. Entaun, bazeia ba Planu Estratéjiku Nasionál ne'e, Ministériu Edukasaun hakarak kria kondisaun ne'ebé di'ak ba estudante sira, atu estudante sira iha baze sólidu iha literasia no mós numerasia. Atu nune'e sira bele aprende no komprende saida mak mestre ka profesór sira transmite buat sira-ne'e ba sira. Nune'e mós iha Planu Estratéjiku Nasionál tinan 2021 to'o tinan 2030, temi loloos ona katak estudante sira hotu iha asesu ba edukasaun. Ba edukasaun liuliu, hanesan ha'u dehan, hanesan ha'u temi ona, atu sira bele iha fundasaun ne'ebé metin iha siénsia no mós iha matemátika. Tanba nune'e, bainhira ita kria kondisaun ne'ebé di'ak. Tanba iha programa ida-ne'e, iha métodu ida, iha termu ida hanaran progresaun linguístika. Entaun bainhira labarik komprende di'ak iha ona nia lian-inan, nia hakat ba atu aprende siénsia no matemátika, liuliu hanesan lian Tetun ka lian Portugés, sei tulun nia atu komprende lian rua ne'e, no mós lian sira seluk ne'ebé nia komprende tanba saida, tanba bazikamente nia komprende ona konseitu sira iha nia lian rasik. Nune'e ita kria programa ida-ne'e ho nia objetivu atu kria kondisaun ne'ebé di'ak ba labarik sira. Atu nune'e labarik sira hanesan ho labarik sira ne'ebé estuda hahú kedas ho lian Tetun i depois Portugés. Oke, molok atu avansa karik ha'u iha dúvida kona-ba implementasaun programa edukasaun multilingua ne'e rasik. Será que ita-boot nia optimis? Ita-boot iha fiar an katak ida-ne'e bele ajuda ou fasilita tebes ita-nia oan sira, para atu bele fasilita sira liuliu atu haforsa sira-nia literasia ho numerasia? Sin. Ba ha'u pesoalmente, ha'u iha konfiansa katak programa ida-ne'e, programa ne'ebé di'ak tebes, ne'ebé bele fó benefísiu no importánsia di'ak ba labarik sira. Liuliu iha área rurál hanesan ha'u dehan, tanba saida, tanba labarik sira ne'ebé mai hosi área rurál, sira-nia inan-aman la hatene ko'alia lian Portugés. No mós iha uma sira la ko'alia lian Tetun ida. Entaun, bainhira ita hanorin ho lian ne'ebé sira komprende hanesan lian uma nian, sira sente hanesan eskola ne'e sira-nia família, no sira-nia uma. Ne'e di'ak ba sira atu aprende no komprende ho di'ak. Oke, ita sei iha tan tempu para atu dada di'ak, maibé ha'u bá lai señór Sekretáriu Ezekutivu Interinu Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO. Hanesan ita hotu hatene, Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO iha ninia papél ida ne'ebé ke importante tebes, liuliu em termos de halo prezervasaun ba ita-nia patrimóniu kulturál sira, inklui mós lian ne'e rasik. Mais ou menus, hanesan ita hatene, tuir mapamentu ba lian indíjena sira Timor-Leste, hatudu katak lian balun komesa lakon, hanesan iha Lospalos, lian Makoa ne'ebé ita hotu hatene, makdalen ka falante komesa menus ba daudaun i ida-ne'e iha risku boot atu lakon. Mais ou menus, nu'udar komisaun ida ne'ebé ho papél importante atu prezerva ita-nia identidade kulturál. Mais ou menus, lian hira mak eziste iha ita-nia rain i karik i lian hira maka iha ona risku boot atu lakon. Oke, obrigadu barak, ha'u-nia ouvintes, telespetadór ba telespetadór sira. Di'ak, tuir mapamentu lian indíjena sira Timor-Leste daudaun, ita iha dialetu mak 32, no ita iha lian 16. No entre lian sira ne'ebé maka agora daudaun iha Timor-Leste iha, hanesan ohin dehan ida lian ida iha Makoa, iha Lospalos, naran Makoa mak lakon ona. No iha lian sira seluk ne'ebé mak agora hetan ameasa boot, hanesan iha lian kuaze lima hanesan ne'e, ida mak hanesan Bekais, ida Laka, Wakai Mina, no Lobaya, no mós ho Habur. Lian sira-ne'e ameasa atu lakon tanba iha razaun barak. Primeiru, ninia lian minoria, ne'ebé lian iha komunidade ne'ebé mak iha hela iha área lian hirak ne'e, ne'e lian maioria. Entaun ida-ne'e fó influénsia ba lian minoria sira atu bele hanesan hetan ameasa atu lakon. Primeiru, ita haree katak ema barak mak hanesan lakohi atu ko'alia nia lian. Hanesan ita dehan iha termus balu dehan language shift. Ema ko'alia fila fali ema seluk sira-nia lian, sira lakohi ko'alia sira-nia lian rasik. Segundu maka hanesan ohin ha'u dehan lian dominante entre lian minoria. Impaktu minoria atu dezenvolve. Terseiru maka hanesan agora daudaun ita iha era globalizasaun, ema prefere ko'alia liu ema lian estranjeiru sira duké atu ko'alia sira-nia lian rasik. Tanba ida-ne'e maka se ita nu'udar hanesan ema joven foin-sa'e, ita tenke ser presiza para atu prezerva ho maneira oinsá. Maneira mak ita tenke ser servisu hamutuk ho entidade tomak para atu oinsá para atu fó hanoin, dezenvolve kona-ba prezervasaun, ita-nia salvaguarda patrimóniu imateriál. Tanba ida-ne'e hanesan parte ita-nia patrimóniu kulturál imateriál. Entaun, ita-nia esforsu mak ne'e, ita presiza atu halo salva. Tanba haree ohin lian hirak ne'ebé mak ha'u mensiona, ne'e iha ne'ebé mak ameasa boot para atu lakon. Ho ida-ne'e ita presiza atu transforma liuhusi edukasaun, para fahe koñesimentu, liuhusi atividade hirak ne'ebé maka oinsá para atu prezerva nafatin lian sira-ne'e hodi eziste. Oke. Señór Sekretáriu Ezekutivu KNTL ou Komisaun Nasionál nian. Hanesan ohin ita-boot temi ona katak lian kuaze ke lian lima, lian indíjenas, ka lian lokál iha ne'ebé eziste iha Timor-Leste, kuaze lian lima hanesan ne'e iha risku boot atu lakon. Nu'udar komisaun ida ne'ebé mai ho ninia misaun, ho vizaun ida klaru tebes, atu prezerva, atu konserva nafatin lian sira-ne'e hanesan mós parte integradu ba ita-nia identidade, patrimóniu kulturál ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela ba ita. Mais ou menus, komisaun ninia mekanizmu ka métodu saida mak ita-boot sira iha para bele konserva nafatin ita-nia lian sira-ne'e sai hanesan ita-nia rikeza, ita-nia rikusoin ba país ida-ne'e? Ami, Komisaun Nasionál Timor-Leste nia mekanizmu ne'ebé oinsá atu ita atu prezerva ita-nia lian hirak ne'ebé mak hetan ameasa ne'e maka agora daudaun Komisaun Nasionál komesa halo ona, dezenvolve, ita bolu dehan dezenvolve rekursu, ita komesa ho atividade ne'ebé maka hakerek istória, no mós bolu lia-na'in sira atu oinsá para atu fahe, transforma sira-nia koñesimentu lokál ba jerasaun foun. No agora daudaun ami dezenvolve ona iha lian haat ne'ebé mak ami agora servisu hela, ida mak hanesan lian Bekais rasik, ne'ebé ohin ha'u temi dehan katak ida-ne'e mós parte ida husi ameasa atu lakon, tanba iha komunidade ne'ebé mak agora hela ne'e ema uitoan de'it. No komunidade sira seluk ne'ebé iha ko'alia lian maioria mak Hale'u sira. Tanba ne'e maka papél Komisaun Nasionál Timor ba UNESCO Timor-Leste nian para sira, ami-nia esforsu tomak para atu prezerva liuhusi atividade sira hanesan ohin ha'u temi, ita bele servisu hamutuk ho autoridade lokál, lideransa komunitária, no mós governu, bele liuhusi atividade ruma ne'ebé mak oinsá para atu prezerva nafatin lian sira-ne'e. Oke, señór sekretáriu, pauza lai. Ha'u bá lai señór João Sarmento nu'udar akademista ka nu'udar linguista ida ne'ebé ita bele dehan katak iha koñesimentu ne'ebé ke natoon kona-ba língua ou linguístika ninian. Lian hanesan patrimóniu kulturál mós ne'ebé ita-nia beiala sira husik ba ita sidadaun ou ba ema ida-idak iha mundu rai-klaran. Liga ba iha ita-nia Timor-Leste nian, lian ne'e mós sai hanesan, la'ós lian indíjenas, lian ne'e la'ós hanesan identidade de'it, maibé mós sai hanesan meius de komunikasaun ne'ebé família ka iha uma laran, ema ida bele komunika ho ema seluk. Mais ou menus, linguista ninia haree ne'e, lian indíjenas ninia importánsia mak saida ba ita Timor-Leste? Obrigadu ba pergunta. Ha'u hanoin Ha'u presiza atu be espésie de ko'alia buat rua molok ita ha'u hatán ita-boot nia pergunta. Primeiru maka espésie de klarifikasaun ba terminolojia sira ne'ebé maka ita halo. Dala ruma, por ezemplu, ita hanoin dehan iha lia inan ou língua materna, derrepente ita ko'alia kona-ba língua indíjena. Ne'ebé, husi pontu de vista linguístika ninian, hanesan ohin señór Jaime husi Ministériu Edukasaun ko'alia, bainhira ita ko'alia kona-ba lia inan ou língua materna ne'e lian ne'ebé maka baibain ita uza iha uma, língua uma nian, hanesan ohin dehan. Ida-ne'e maka baibain linguístika sira, siénsia ou área linguístika sira uza. Agora, língua indíjena ne'e termu polítika ida ne'ebé maka, por ezemplu, ita uza iha domíniu polítika. ONU ne'ebé maka, por ezemplu, dedika tinan 2019 ba língua indíjena ne'e, hahú husi 1 de janeiro to'o 31 de dezembro. Maibé interesante, iha kontestu Timor-Leste nian, ita selebra ida-ne'e hamutuk ho 20 anos de referendu, ne'ebé mak ita hatene mós hanesan loron libertasaun, inísiu, pontu kulminante ida ba ita-nia independénsia. Ha'u hanoin ida-ne'e interesante tebetebes para ita haree ida-ne'e. Segundu, kona-ba língua sira, ha'u hanoin ita husi señór sekretáriu ezekutivu ohin ko'alia kona-ba língua sira ne'ebé maka iha risku iha Timor-Leste. Ne'ebé atu tau iha kontestu tanba sá mak ita ko'alia kona-ba prezervasaun linguístika iha ninia kontestu, tanba sá mak, ou hanesan razaun tanba sá mak ONU dedika tinan 2019 ne'e ba iha língua indíjena, por ezemplu. Atu fó de'it hanesan buat ruma, ka lae? Molok ba ha'u ba hatán ita-boot nia pergunta. Por ezemplu, iha 2010, UNESCO rejista 2473 língua ne'e hanesan iha perigu nia laran, endangered. Depois, 178 língua sira-ne'e iha de'it ema na'in 10 to'o 50 de'it maka ko'alia. Ninia falante sira, ninia mak-dalen sira-ne'e to'o iha ne'ebá de'it. I depois, 146 línguas ne'ebé maka ninia falante sira-ne'e menus husi ne'e, menus husi 10 pessoas falantes. I iha ne'ebá ne'e, 577, 577, ne'ebé maka critically endangered. I depois, 230, 230, maka sai hanesan extintu tiha ona, lakon tiha ona, extinct tiha ona, iha desde 1950. Linguista ida naran Michael Krauss, maka nia deklara dehan katak iha sékulu ida nia laran, 50% husi língua sira-ne'e sei lakon. Ne'ebé ita lakon biodiversidade ou diversidade linguístika. Iha Timor-Leste, ohin temi, por ezemplu, língua lima hanesan ne'e. Ha'u-nia komentáriu kona-ba língua sira ne'ebé maka iha, por ezemplu, ha'u hanoin ha'u fiar señór sekretáriu ezekutiva refere ba be sensus 2015, maibé iha ne'ebá língua sira-ne'e kuandu ita haree, barak mak ninia falante ne'e la to'o 1000. Sira ne'ebé mak ninia falante la to'o 1000, por ezemplu, lian barak kuaze Timor ne'e barak maka iha perigu nia laran. Karik ita la prezerva. Agora, la'ós ida iha Timor lakon ne'e rua ona. Ita la hatene loloos. Maibé linguista naran Engelhoven, Van Engelhoven, nia mós, nia hateten dehan, por ezemplu, iha Lautém ne'ebá ne'e, língua rua maka lakon ona. Ida, nia naran ha'u haluha, maibé ida seluk maka iha risku ne'e, balu dehan bazeia ba sensus 2015 ne'e, Makua, Lovaia ne'e, ema sei ko'alia. Iha Dili, por ezemplu, iha 44 pessoas hanesan ne'e. Ok, agora tan fali ba pergunta tanba sá maka língua ne'e importante, ha'u hanoin, ha'u espésie de iha razaun seis ida hanesan ne'e, ne'ebé mak ita, por ezemplu, bele haree. Ida, ha'u haree língua ne'e sai hanesan patrimóniu ida, língua ne'e sai hanesan veíkulu komunikasaun, veíkulu kultura, ne'ebé memória koletiva, kultura koletiva ida ne'ebé maka iha. Ne'ebé língua ne'e ho ninia, ne'e razaun primeiru, mak ne'e dehan katak língua ne'e presiza aprende língua, di'ak ba be ita-nia joven sira, ita-nia oan sira, tanba língua ne'e ho ninia aspetu oin ne'ebé mak iha, ne'e di'ak. Ida mak importante tebes mak buat ida identidade ne'e. Nia sai hanesan maktada, marker, marka, ema ko'alia, ema Fataluku ko'alia Fataluku, ema Makasae ko'alia Makasae, Mambae, Ermera. Agora Ermera ne'e territóriu, ema Mambae ko'alia Mambae. Ne'ebé língua ne'e sai hanesan markadór identidade. E kestaun seluk tan be dala ruma bele mosu husi ne'ebá, maibé buat ne'e importante. Língua ne'e identidade, dala barak ema halo funu tanba de'it identidade ne'e. Depois segundu, hanesan ohin be ita-nia diretór Jaime ko'alia tiha ona kan língua lia inan, lia inan ka língua materna ka L1 ne'e, sai hanesan ponte ida ne'ebé mak fasilita ho progresaun linguístika, fasilita ou sai hanesan ponte ba língua daruak, lian segundu, língua adisionál sira seluk ne'e. Imajina, por ezemplu, se ida-ne'e la iha, ita diretamente foti sira ba iha kultura ka língua ida ne'ebé maka exógenos, ema dehan exógenos ne'e la husi liur, ne'e stress oioin ne'ebé mak sira iha ne'e boot tebetebes. Imajina de'it, por ezemplu, ai-funan ida ne'ebé mak ita kuda husi, ita fokit ka sai husi nia, maske nia rai, nia habitat, ita kuda fatin seluk ne'e namlaik foufoun tiha. Ne'e ai-funan. Ema mós, ninia ho problema seluk ne'e ita bele haree ka lae. Ne'ebé, ho ida-ne'e dehan katak ita edukasaun iha parte balu ne'e iha espésie de halo alienasaun ba ema, entaun ita presiza evita ida-ne'e. Ne'ebé, terseiru mak kuandu ita promove língua ou uza língua ne'e, se ita bele hasa'e ou bele haboot tan ne'e, ema nia estimu, autoestimu, self-esteem ou autokonfiansa estudante sira-nian. Para sira bele estuda ka lae. Kuandu sira fiar an, sira bele estuda, sira kuandu fiar an, sira bele sai kriativu di'ak liután, sira kuandu sai kriativu di'ak liután, sira bele inventa, sira sai inventór barak liután. Depois, kuandu ida-ne'e iha, entaun sira ita bele enkoraja mós partisipasaun. Partisipasaun estudante sira-ne'e la'ós de'it iha métodu ensinu aprendizajen, maibé partisipasaun husi inan-aman sira, komunidade sira iha edukasaun. Ita ohin loron ne'e edukasaun ne'e la'ós ida-nia servisu de'it. Ema barak, buat ida stakeholders, partes envolvidas, interessadas ne'e ohin ita presiza envolve ba ne'e. Partisipasaun ne'e hanesan meio, no mós inkluzividade, ne'e hanesan buat ida ne'ebé maka kritériu ida importante para ita bele haree. Kuandu hirak ne'e hotu iha, ita bele hasa'e tan buat ida saida, prátika demokrasia. Ita, infelizmente, ita Timor-Leste mós país demokrátiku ida, ne'ebé pelumenus prátika demokrasia ne'e ita mós bele promove liuhusi edukasaun. Ema ida, filózofu ida husi Estadus Unidus da Amérika nian, John Dewey, nia ema ida ne'ebé maka haree katak eskola ne'e sai hanesan meius ida para ita bele prátika demokrasia. Kuandu demokrasia ne'e iha, ita mós fiar katak pás no dezenvolvimentu sustentável ne'e bele iha, i hodi ida-ne'e mak ita bele dehan katak língua mós iha, sai hanesan elementu importante ida, elementu xave ida ba dezenvolvimentu sustentável. Oke. Ha'u molok ba señór koordenadór edukasaun multilíngua, o reprezentante husi Ministériu Edukasaun, Juventude e Desportu nian. Karik ohin señór João Sarmento temi iha ne'ebá katak edukasaun presiza tebes atu ita uza lian dahuluk husi labarik ida nian ne'ebé ke domina nia, nia domina tiha ona. Entaun, karik será que nu'udar linguista, ita-boot ninia haree, la afeta ba atu hamihis unidade nasionál, hanesan ema baibain hatete katak bainhira ita implementa programa ne'e bele hamihis unidade nasionál timoroan sira-nian. Mais ou menus ita-boot nia hanoin. Husi pontu de vista linguístika ninian, ha'u bele fó ezemplu, por ezemplu, iha língua be fahe ema uitoan, be língua mós bele halo ema hamutuk. Língua ne'ebé mak dala ruma fahe ema ne'e, ita bele katak pertense ba pasadu, i agora ba oin, ita, sein dúvida, susar atu evita buat ida bolu heterogeneidade linguístika. Ne'e dehan katak iha país ida, la iha língua ida de'it mak ema ko'alia iha ne'ebá. Uluk ne'e ho teoria, ideolojia ema Alemaña ida naran Herder, ne'e ita mós hatene, Indonézia ne'e dehan satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, to'o satu agama. País ida atu sai hanesan iha unidade, entaun tenke ko'alia lian ida de'it, sai nasaun ida de'it, ne'ebé etnia oioin sira koko atu asimila ema, para tuir komunga tiha de'it país ida nia hakarak, nasaun ida nia hakarak. I depois, to'o, iha parte balun to'o tuir relijiaun ida de'it. Ohin loron, prátika ida-ne'e ne'e labele ona. I ida-ne'e mosu tanba iha razaun. Por ezemplu, iha Bíblia ne'e ita hatene Torre de Babel, ne'e dehan katak ita ema ne'e vaidozu tebetebes hakarak haree Maromak, entaun Maromak kastigu ita, halo torre, depois ema ko'alia lian oioin. Maibé ida-ne'e Bíblia. Realidade linguístika, ita hatene katak ema hahú ko'alia língua ne'e 150 mil tinan ida liubá, depois evolui, depois to'o lian sira-ne'e barbarak. Ne'ebé atu dehan katak língua ne'e mós iha ninia be perspetiva rasik. Ita la haree de'it língua, liuliu hanesan Ruiz iha 84 ne'e, linguista naran Ruiz iha 84, nia hahú dehan katak língua ne'e la'ós de'it pontu de konflitu, maibé mós direitu i rekursu. Rekursu ne'ebé mak bele unifika ita, rekursu ne'ebé mak ita bele uza para ita bele atinje meta, por ezemplu, Estadu ka país ida ninian. Índia ho be Pakistaun, ne'e hanesan ezemplu klásika ida, por ezemplu, sira fahe malu tanba língua. Hindi ho Urdu. Hindi uza Sanskrit, depois Urdu uza tanba Islam, ne'e bazeia ba relijiaun de'it, sira uza, Oke, Señór João Sarmento, interesante tebetebes ita-boot ninia esplikasaun, maibé tanba tempu, ouvintes, rona-na'in no haree-na'in GMN TV ne'ebé sei akompaña hela transmisaun ida-ne'e, ami hein nafatin, keta sesan husi ita-boot sira-ninia televizaun oin, hamutuk nafatin ho ami depois de publisidade ida-ne'e. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Na'i Maromak nia anju hodi Na'i Maromak nia lian ba Maria. Nia kous daudaun tanba Espíritu Santu nia grasa. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Ha'u ne'e Na'i Maromak nia atan de'it. Atu halo tuir duni Ita-Boot nia lian. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Maromak Filho halo an ba mane. Nia mai moris duni hamutuk ho ita. Ave Maria, grasa barak liu iha Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot. Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Maromak nia inan, harohan ba Na'i Maromak tanba ami atan sala, oras ne'e, oras ne'ebé ami atu besik atu mate. Amen. Maromak nia Inan Santa, harohan mai ami atan. Ami atu bele hetan Jesus Kristu nia rahun-di'ak. Orasaun. Na'i Maromak, ami atan husu ba Ita-Boot, atu haraik Ita-Boot nia grasa mai ami-nia klamar. Tuir anju nia lian, ami hatene loloos katak Ita-Boot nia Oan halo an ba mane duni, tan nia terus to'o mate iha krús. Ami harohan ba Ita-Boot, halo ami atan moris fali atu bá iha lalehan. Ami husu ne'e tanba ami Na'i Jesus Kristu. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Nu'udar uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Nu'udar uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Glória ba Padre, ba Filho, no ba Espíritu Santu. Nu'udar uluk, oras ne'e, tinan ba tinan nafatin. Amen. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira naran. Amen. Amen. Happy Month bele uza ba loron 30 ba dólares 22 liu sentavus 50 de'it. Timor Telecom, ita hotu nia ligasaun. Iha buat barak mak difisil tebes, mak todan tebes no okupa fatin liu. Lalika ona lori osan barak. Agora, ita-nia moris bele sai fasil liután. Pagamentu automátiku loos 24. Seguru loos. Fasil loos. Matenek loos. BNU, ita-nia banku ne'ebé di'ak liu. Hamutuk, ohin, loron no sempre. Pop Ice, maun. Pop Ice? Pop Ice. Ice blender ne'ebé gostu liu, ho sabór ne'ebé oioin, fresku hela de'it. Pop Ice. Pop Ice, ha'u-nia favoritu. Agradese tebes ba maluk ouvintes rona-na'in no haree-na'in GMN TV. Hamutuk fila fali iha segmentu 2 ba programa talk show kona-ba eventu komemorasaun Tinan Internasionál ba Lian Indíjenas. Di'ak, ita-nia diskusaun iha segmentu dahuluk interesante tebetebes, i pergunta tuirmai ha'u hakarak ba lai señór Zemito do Carmo nu'udar koordenadór ba edukasaun multilingua. Karik ita-boot bele esplika ba ita-nia ouvintes, telespetadores GMN TV ninian kona-ba karik ita presiza duni multilingua, ou lian lokál sira atu fasilita ita-nia oan sira iha sira-nia prosesu aprendizajen iha eskola. Mais ou menus ita-boot bele esplika hahú husi idade hira no klase hira, no oinsá metodolojia implementasaun edukasaun multilingua ne'e rasik. Di'ak. Iha edukasaun iha teorista barak ne'ebé koñesidu ko'alia kona-ba oinsá importánsia iha vida akadémika ne'e. Iha prosesu de aprendizajen. Hanesan Paulo Freire, John Dewey, hanesan ohin maun João hateten, Leo Vygotsky, no sira seluk tan. Ne'ebé iha ideia importante, iha konseitu importante kona-ba prosesu de aprendizajen. Entaun, estudante sira aprende ka ema hotu aprende hosi buat ne'ebé nia hatene ba buat ne'ebé nia seidauk hatene. Nah, tanba ne'e buat ida lian inan ne'e la'ós aplika ba de'it estudante sira, maibé ba ema hotu. Katak ó atu hatene buat ida, ó tenke hatene hosi buat ne'ebé ó hatene ona. Entaun, ita implementa lian inan ne'e hanesan ha'u dehan ona, atu fasilita labarik sira ne'e, atu sira bele, bainhira sira hakat ba klase rua ou klase tolu ne'ebé implementa ho lian Tetun ka lian Portugés, pelumenus sira hatene no sira komprende ona nia signifikadu. Se no kazu ita tama kedas ho lian Tetun ka ho lian Portugés, ba labarik ne'ebé iha uma ko'alia, por ezemplu, lian Fataluku ka lian Galolen ka lian Baikeno. Entaun, ida-ne'e sei difikulta labarik sira, atu sira bele aprende ho di'ak, no komprende ho di'ak, saida mak profesór transmite ba labarik sira-ne'e. Nune'e ita uza termu ida-ne'e katak aprende hosi buat ne'ebé labarik ne'e hatene ona, ba buat ne'ebé nia seidauk hatene. Entaun ita uza lian ne'ebé labarik ne'e hatene di'ak, sente hanesan iha uma, ba lian ne'ebé nia seidauk hatene. Bem, maibé estrañu uitoan ba ha'u i mós ba telespetadór sira hotu, ba públiku sira hotu katak estrañu uitoan tanba iha nasaun independente ida, com certeza nia iha kurríkulu ida. Maibé programa multilingua ida-ne'e rasik eziste para, será que nia atu hamosu kurríkulu foun ou oinsá, señór? I depois, karik hamosu kurríkulu foun, i públiku barak mós kestiona katak ita hanorin lian lokál ba sira. Ne'e loos, bele esplika ba ita-nia telespetadór sira. Atu dehan de'it katak buat ida, kurríkulu, EMBLI uza kurríkulu nasionál. Só metodolojia mak la hanesan. Oke, deskulpa, señór koordenadór, señór Zemito do Carmo, ha'u sei fila fali ba ita-boot. Ha'u bá lai Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, señór sekretáriu ezekutivu interinu Komisaun Nasionál nian. Ita hotu hatene, Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO ne'e hanesan promotór ida. Komisaun ida ne'ebé estabelese iha Timor-Leste para atu valoriza ita-nia identidade kulturál. Durante ne'e karik dezafiu saida ka progresu saida mak ita-boot sira atinje tiha ona iha ita-boot sira-nia funsaun ka servisu ne'ebé durante ne'e hala'o iha Timor-Leste? Di'ak, obrigadu barak. Hanoin, progresu ne'ebé maka Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO atinje kona-ba prezervasaun identidade durante ne'e. Ida maka Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO bazeia ba Konvensaun UNESCO 2003, ne'ebé ko'alia kona-ba salvaguarda patrimóniu kulturál imateriál. Tanba ida-ne'e maka komisaun nia esforsu aproveita o tempu ida-ne'e atu haree ho ita-nia situasaun lian indíjenas ne'ebé maka agora daudaun hetan ameasa boot hanesan ohin ita-nia señór linguista ho señór koordenadór EMBLI ko'alia realidade ne'ebé maka ita-nia komunidade ka ita-nia joven sira hasoru. Ne'e, tanba ne'e maka Komisaun Nasionál Timor-Leste agora daudaun dezenvolve hela lian hitu, ne'ebé maka agora daudaun ita atu prezerva bazeia ba Konvensaun UNESCO 2003 nian. Lian hitu ne'e maka hanesan maske ohin ita balu lian iha, lian balu ne'e, dehan katak hetan ameasa, maibé balu mós balu hanesan lian maioria. Lian hirak ne'e maka hanesan agora daudaun Komisaun Nasionál de Timor-Leste ba UNESCO dezenvolve maka ida hanesan lian Baikeno, Bekais, Bunak, Fataluku, Kalolen, Mambae no Makasae. Sira-ne'e esforsu ne'ebé mak Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO halo hela. Entaun, saida mak ita atu promove nafatin ba oin, atu ita-nia lian indíjena sira-ne'e labele lakon. Importante mak ne'e, agora daudaun Komisaun Nasionál Timor-Leste ninia mekanizmu servisu maka envolve ita-nia lian-na'in sira, ita-nia eskola sira ne'ebé maka oras ne'e daudaun hanorin hela kona-ba arte no kultura, atu ami, Komisaun Nasionál Timor-Leste programa ida atu aproxima ho sira, oinsá para atu hanorin transforma koñesimentu lokál sira-ne'e ba sira. Ida mós, ami iha planu ona katak ita atu harii wainhira ita iha sentru komunitáriu aprendizajen. Entaun, ita sei kria mekanizmu ida para ita atu servisu hamutuk ho ita-nia lian-na'in sira, para atu sira konta istória, konta tradisaun, ho tan dansa kultura, dada dolin, ho buat sira-ne'e ba ita-nia joven sira liu atividade sira ne'ebé maka ita-nia komunidade sira sei kria liuliu iha sentru komunitáriu aprendizajen no mós iha eskola. Ida-ne'e maka progresu ne'ebé maka Komisaun Nasionál agora daudaun hala'o hela para kontinua salvaguarda ita-nia patrimóniu imateriál liuliu hanesan ita-nia lian indíjenas, liuhusi atividade sira hanesan ne'e, eskola, no mós iha komunitária, aprendizajen iha komunitária nian. Oh, ok, obrigadu. Señór Sekretáriu Ezekutivu Interinu Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO. Ha'u bá lalais linguista, señór João Sarmento. Hanesan ohin esplikasaun ne'ebé Sekretáriu Ezekutivu Interinu hato'o tiha ona katak komisaun iha ona planu ne'ebé ke feitu para atu estabelese sentru komunitáriu ida iha ita-nia komunidade nia leet para bele halibur lia-na'in sira ka ita-nia inan-aman sira ne'ebé iha foho, para sira bele halibur, hamahun an iha sentru formasaun refere para bele transmite nafatin eransa kulturál sira, liuliu dansa kulturál, tebe-tebe, i ida ne'ebé maka faz parte ba iha ita-nia eransa kulturál atu prezerva. Ha'u husu lai pontu de vista nu'udar linguista timoroan ida, mais ou menus ita-boot ninia haree estabelesimentu Komisaun Nasionál iha Timor-Leste, nu'udar papél, nia iha papél ida atu prezerva eransa sira-ne'e. Linguista ninia haree oinsá dezenvolvimentu ba servisu sira ne'ebé ke durante ne'e komisaun halo iha Timor-Leste? Ha'u hanoin prezensa Komisaun Nasionál Timor-Leste ne'ebé UNESCO iha Timor-Leste, liu ho knaar ne'ebé mak sira halo ne'e, pontu ida pozitivu. I maibé ha'u atu dehan katak esforsu ne'ebé mak sira halo, hodi envolve komunitáriu sira, grupu komunitáriu sira, koko atu introdús buat língua lia-inan ka língua materna eskola ne'e, la'ós de'it sira-nia responsabilidade. Dala ruma bele sai sira-nia responsabilidade prinsipál, maibé ida-ne'e ita hotu nia responsabilidade atu prezerva ita-nia lian, ita-nia língua, ka ita-nia dalen. Ita karik sira koko atu promove, maibé ema ne'ebé mak dalen, sira ne'ebé mak falante lian sira-ne'e lakohi uza, ne'e mós useless, loos ka lae. Ministériu Edukasaun liuhusi polítika oioin, sira bele dehan, ok, fó mandatu dehan katak tenke implementa, maibé inan-aman dehan lae, ne'e mós hanesan de'it. Ne'ebé karik ita iha, ita komprometidu duni atu bele prezerva língua, ho razaun dehan katak língua ne'e veíkulu ida ne'ebé mak hanesan repertóriu ida, repozitóriu ida importante, hodi ne'ebé mak transmite kultura, transmite world view, pontu de vista, filozofia kona-ba mundu ninian. Karik ita hakarak promove ida-ne'e, hotu-hotu iha responsabilidade. Igreja iha responsabilidade, sosiedade sivíl iha responsabilidade, inan-aman iha responsabilidade, líder komunitáriu iha responsabilidade, hotu-hotu. Governu, prinsipalmente, mós tenke iha responsabilidade para bele asume ida-ne'e. Se lae, susar. Eskola de'it la to'o. I ha'u bele dehan ha'u pontu de vista linguístika ninian. Buat ne'ebé mak ita halo iha Timor-Leste ne'e, buat ida ami bolu dehan be early exit. Programa de early exit. Sai sedu de'it ne'e. To'o terseira klase mak sai ne'e, ne'e la'ós, ita labele garante nia ézitu. Iha rai balu, por ezemplu, ha'u sente hanesan privilejiadu, ha'u bá iha Hawaii no Nova Zelándia. Nova Zelándia ne'e sira lori língua ne'e hodi koko revitaliza ne'e, lori tama to'o universidade, hakerek sira-nia teze iha Maori, i depois sira ko'alia. Língua ida mak sira mate, maibé koko, i depois, horibainhira ne'e mós diskute, por ezemplu, kona-ba naran sira-ne'e, estrada sira-nia naran, rua sira-nia naran. Ema iha ne'ebá ne'e bele uza língua rua. Iha Nova Zelándia, língua ofisiál ne'e Maori. Inglés ne'e de facto official language, maibé Maori. Ne'ebé sira uza. Maske dominante ne'e inglés, maibé sira parte balu uza. Por ezemplu, ha'u-nia universidade naran Waikato ne'e, Te Whare Wānanga o Waikato, ne'e uma boot ba, uma ba ema sira matenek boot Waikato nian, por ezemplu. Ne'e sira koko uza hanesan ne'e. Ne'ebé bele, ne'ebé esforsu ne'e ita hotu nia responsabilidade. Ita Timor-Leste sai mínimu tebetebes ba esforsu sira hanesan ne'e. Tanba ita fó prioridade ba infraestrutura fízika, et cetera. Maibé ha'u bele dehan katak linguístika ne'e mós iha kontribuisaun ida importante, hanesan ha'u dehan, ba dezenvolvimentu sustentável, pás, estabilidade. Língua, uluk ne'e dala ruma ita haree língua ne'e sai pontu de konflitu, maibé sai hanesan rekursu. Ne'ebé língua, agora ne'e, kuandu ema la tau matan didi'ak ba língua, mak mosu konflitu. Ne'ebé la'ós katak língua barak ne'e mak mosu konflitu, lae. Língua barak ne'e realidade ida ne'ebé ita susar atu evita ona. Ne'ebé importante mak jere língua sira ne'ebé diferente ne'e, língua indíjena ka hudi naran sira ne'e para bele kontribui ba pás no estabilidade país ida nian. Ne'e interesante tebes. Ita-boot hanesan ohin mensiona tiha ona katak atu prezerva lian indíjena sira iha Timor-Leste la'ós úniku papél Komisaun Nasionál Timor-Leste UNESCO mesak, maibé ita hotu ninia responsabilidade. Maibé ha'u, tuir ha'u-nia narsá, hanoin katak agora tama ona iha mundu ida ne'ebé ke avansadu, i ema hotu-hotu hakarak, ha'u lakohi para ha'u-nia jerasaun sira atu aprende fali, ko'alia fali lian lokál, lian indíjenas. I konserteza tempu ona para atu aprende inglés ou portugés para bele kompete iha mundu globál ninian. Mais ou menus ita-boot nia haree ba ida-ne'e. Bele, ita bele dehan hanesan iha razaun ba ida-ne'e. Por ezemplu, kolega sira ne'ebé traballadór be imigrante sira-ne'e, por ezemplu, sira husi Lautém mai iha ne'e, toba iha Luron, sira hatene de'it be Fataluku, depois hatene de'it inglés, maibé Tetun sira la hatene. Tanba dehan inglés ne'e língua de mobilidade, língua de asesu ba traballu, et cetera. Maibé keta haluha. Iha Estadus Unidus da Amérika, liuliu ema sira ne'ebé bolu First Nation sira-ne'e, sira oho an ne'e barak tanba dehan sira-nia kultura, sira-nia língua ne'e ema la rekoñese. Iha ita-nia sorin, país viziñu, por ezemplu, aboríjene sira mós tara an ne'e barak, tanba sira krize identidade. Sira ita hatene katak lost generation, ka stolen generation sira-ne'e, sira sente sira-nia abut ne'e la metin, entaun sira oho an mós barak. I notísia barak mak hanesan ne'e. Kanadá, lubuk ida foin lalais ita haree notísia mós barak mak sira oho an, feto sira mós la iha konfiansa ba sira-nia an, et cetera. Ne'e tanba reperkusaun, konsekuénsia husi la valoriza kultura ema indíjena ninian. Ne'ebé hotu-hotu iha risku, ita hakarak hili ne'ebé. Pero, klaru, ita bele dehan katak agora ne'e língua ne'ebé maka prestíjiu liu maka inglés. Maibé ita keta haluha katak ita mós iha abut, ita mós iha abilidade. Karik língua, por ezemplu, Fataluku ne'e, aban-bainrua ita fó mós empregu ba ema iha Fataluku, nia loron nia bele muda ninia perkursu be eskolla nia perkursu linguístika ninian. Ne'e tanba iha asosiadu ho be língua ne'e asosiadu ho prestíjiu, asosiadu ekonómiku, entaun mak ekonomia, entaun mak ema hili ida-ne'e. Maibé kuandu ita emprega valór ekonomia ba língua sira-ne'e hotu, ha'u hanoin ne'e la iha problema. Oke, di'ak tebetebes ba señór João Sarmento nia esplikasaun. Ha'u bá fali señór koordenadór Zemito do Carmo. Durante ne'e EMBLI eziste, ou edukasaun multilíngua eziste para atu fasilita ita-nia oan sira, liuliu iha ensinu báziku. Mais ou menus durante ne'e ne'e, iha dezafiu saida mak ita-boot sira enfrenta durante implementa programa ne'e? No karik iha progresu ruma ne'ebé hatudu sinál pozitivu ruma ba implementasaun multilíngua ne'e rasik iha eskola? Di'ak. Oke, durante ami implementa programa ne'e ne'e, iha oras nia progresu no mós nia dezafiu barak ne'ebé ami hasoru. Além de ne'e, iha mós nia benefísiu barak ne'ebé ami haree rasik, bainhira ami tun bá halo observasaun iha distritu ne'ebé implementa programa ne'e ne'e. Nia progresu mak ne'e. Katak bazeia ba diploma ministeriál ne'ebé Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu hasai. Ida-ne'e asegura ka hametin liután programa ne'e ne'e atu bele implementa no atu bele halo di'ak liután ba estudante sira ne'ebé implementa, ne'ebé estuda ho lian ida-ne'e. Nia progresu ida mak ne'e. Bainhira ami tun bá halo observasaun da aula, ami haree oinsá sira implementa programa ne'e ne'e. Entaun, bainhira ami haree iha buat ruma ne'ebé la'o la loos. Entaun, ami nu'udar ekipa, nu'udar implementadór, ami ko'alia kedas ho sira, halo enkontru ho sira, ami fó kedas feedback, ka masukan kedas ba sira, oinsá atu implementa programa ne'e ne'e ho di'ak, atu nune'e bele fó benefísiu ba estudante sira. I depois tuirmai ami mós fó manorin ba formadór sira, ba mestre ka mestra sira, atu nune'e sira bele hanorin ho di'ak, atu nune'e klase laran ne'e klase ne'ebé partisipativu. Katak la'ós klase maten, la'ós pasivu, maibé estudante nia ativasaun di'ak, estudante nia partisipasaun di'ak iha klase laran, ida-ne'e mak ita hakarak. Katak sentru ba aprendizajen la'ós mestre ka mestra, maibé ba estudante sira. Agora, nia dezafiu mak saida? Nia dezafiu mak iha ne'ebá iha lakuna entre polítika no implementasaun. Oke? Ema barak Polítiku barak, komunidade, ka tantu mestre mestra sira no mós ema sira seluk ne'ebé la komprende kona-ba programa ne'e, sira hanoin katak programa ne'e ka lian inan ne'e sei atraza estudante sira-nia aprendizajen. Ne'e la loos. Ne'e ha'u dehan kedas ida-ne'e la loos. Maibé to'o ohin loron nafatin, ema sei kontra nafatin katak programa ne'e la di'ak. Maibé tuir ami ne'ebé halo rasik, implementa rasik programa ne'e, ami hatene katak programa ne'e nia iha benefísiu barak tebes ba labarik sira. Nia benefísiu mak hanesan tuirmai ne'e. Labarik iha konfiansa. Labarik iha fiar-an ne'ebé metin, atu ko'alia, atu husu pergunta, brani ba oin, atu hanorin sira-nia kolega. Ida-ne'e mak ita hakarak. Mestre hanorin, estudante komprende saida mak mestre ne'e hanorin. Depois sira mós husu pergunta, halo interasaun ho profesora. Ida-ne'e mak ita hakarak kria estudante ne'ebé hanoin ne'e krítiku, nia bele analiza, nia bele kria, nia bele inventa rasik. Di'ak, interesante liu. Maibé ha'u hakarak atu hatene liu, atu nune'e koordenadór edukasaun multilingua, señór Zemito bele esplika, transmite informasaun ne'e detallu liután ba ita-nia telespetadores GMN TV ninian para ema hotu bele entende didi'ak ba ida. Bem, hanesan ohin dezafiu maka polítika. Depois, ninia progresu maka labarik sira fiar-an, no sira ninia partisipasaun másimu iha prosesu aprendizajen. Será que ita-boot fiar-an katak husi ensinu báziku nian, bainhira sira aprende ho lian inan, lian lokál, signifika ita esklui tiha lian ofisiál sira. Ne'e sei fó impaktu ka lae, bainhira kuandu ita-nia oan sira husi munisípiu sira kuandu tun mai iha Dili, sira tama ba iha pré-sekundáriu, ensinu sekundáriu, iha impaktu ka lae ba sira? Iha, hanesan ha'u dehan ona iha primeiru. Ita hanorin uza lian inan la'ós atu esklui. Atu esklui ka, atu halo labarik sira labele aprende Tetun ka aprende lian Portugés. La'ós nune'e, hanesan ha'u temi ona, ne'e iha progresaun linguístika. Bainhira iha pré-eskolár, pré-eskolár A, pré-eskolár B, to'o klase ida. Ida-ne'e uza lian inan. Uza lian inan hodi hanorin labarik sira. Maibé, bainhira labarik sira ne'e sa'e ona ba klase rua, entaun tama ona ho Tetun. Tetun orál ha'u kedas ona iha pré-eskolár B, sa'e mai. I depois tama ona ba to'o iha klase tolu, ha'u tama ona ho orál Portugés. Depois to'o ba klase haat, tama ona ho eskrita, iha lian Tetun no mós iha lian Portugés. Ba klase lima, klase neen, ida-ne'e ita uza tuir hanesan kurríkulu nasionál nian. Só ke iha ne'ebá iha literasia lian inan ida, ne'ebé tulun atu fasilita estudante sira. Por ezemplu, ita haruka sira konta istória. Tuir sira hanoin istória ne'e, tuir sira hanoin oinsá, sira lakohi oinsá, tanba sá mosu hanesan ne'e. Ne'e ho objetivu atu dezenvolve labarik nia kognisaun ne'e, atu nune'e labarik bele hanoin hanesan ha'u dehan krítiku ka lójiku. Ka nia bele analiza buat ruma, liuhusi buat sira hanesan ne'e. Di'ak, ha'u bá fali Sekretáriu Ezekutivu Interinu Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO. Ema hotu-hotu hakarak atu hatene, mais ou menus, ita-boot sira-ninia servisu, hanesan ohin dehan katak ita prezerva ita-nia identidade kulturál ne'e em termos de materiál. Iha informasaun, iha públiku balun kestiona katak prezerva lian ne'e hanesan prezerva, ne'e hanesan kultura espirituál ne'ebé ke difisil atu prezerva. Prontu, diferensa ho identidade materiál, identidade kulturál materiál, hanesan morten, kaibauk, belak, buat sira-ne'e, ne'e fasil. Maibé língua ne'e hanesan identidade kulturál ida ne'ebé ke espirituál. Oinsá ita-boot nia haree ba ida-ne'e? Oke, obrigadu barak. Ha'u hanoin língua ne'e hanesan ohin ita dehan katak hanesan ita-nia klamar ou ita-nia identidade ba ita ema umanu nian. Tanba ne'e maka esforsu ne'ebé Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO agora daudaun hala'o hela, hanesan uluk iha governu anteriór, ita mós implementa hela programa kona-ba lian dahuluk ne'ebé mak ita implementa iha eskola, liuliu hanesan ohin dehan. Ne'e ho objetivu atu ita atu prezerva, atu labarik sira bele, aleinde sira atu aprende sira-nia literasia, numerasia, iha ensinu-aprendizajen, iha tempu ne'e mós ita introdús ona, ita define ona ba labarik sira atu sira hatene sira-nia identidade, sira-nia kultura, sira-nia istória, no sira-nia eransa sira seluk ne'ebé maka oras ne'e daudaun eziste iha komunidade. Tanba ne'e maka iha ita haree kona-ba progresu lian ne'ebé maka ita haree iha pasadu ita implementa ba labarik sira, sira iha progresu di'ak. Tanba labarik sira hatene hanesan ohin dehan, sira hatene oinsá para atu dezenvolve sira-nia identidade rasik liuhusi ensinu-aprendizajen. Iha lian barak maka labarik sira agora daudaun iha lian tolu ne'ebé maka oras ne'e ita uza hela hanesan lian Fataluku, Kalolen ho Baikenu. Ita haree sira-nia progresu, sira entende tebetebes ba sira-nia lian, liuhusi sira-nia asaun wainhira iha ensinu-aprendizajen, hanesan ohin señór koordenadór Emily hateten katak, ajuda labarik sira-nia kognitivu hanoin ida ne'ebé mak krítiku. La'ós de'it katak ita uza lian ne'e hanesan iha atu iha ensinu-aprendizajen, maibé ita mós atu prezerva ita-nia lian liuhusi edukasaun. Entaun iha edukasaun mak ita bele transforma ita-nia koñesimentu lokál, matenek lokál, ba ita-nia alin sira, liuhusi siénsia ida-ne'e. Oke, tanba kestaun tempu, karik ha'u ba señór Azimito do Carmo, nu'udar mós koordenadór ba edukasaun multilingua bazeia ba lian inan ne'ebé tutela ba iha Ministériu da Edukasaun, Juventude e Desportu. Ita-boot bele fó netik mensajen ka lia-menon ruma ba ita-nia telespetadór sira hotu, atu nune'e sira bele entende didi'ak buat saida mak ita-boot sira durante ne'e halo, liuliu iha edukasaun multilingua bazeia ba lian inan ne'ebé bele fasilita ita-nia oan sira. Ita-boot bele fó mensajen ruma ba ita-nia telespetadór sira. Ita-boot iha 3 minutos atu, oh, minutu ida atu hato'o ita-boot nia mensajen. Di'ak, Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu liuhosi programa EMBLI ne'e hakarak fó lia-menon ba polítiku sira, ba hosi parte igreja ninian, ba inan-aman sira, ba mestre no mestra sira, atu fiar ba katak, atu konsiente ba katak programa ne'e, nia iha nia benefísiu ne'ebé di'ak tebes, iha nia importánsia ne'ebé di'ak tebes ba labarik sira. Tanba hosi Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu la'ós tuur-tuur ba implementa programa ne'e. Maibé tanba hadomi ita-nia identidade, hadomi ita-nia kultura, hadomi labarik sira ne'e mai hosi área rurál, mai hosi background, sira-nia inan-aman la hatene ko'alia, la hatene ko'alia lian portugés. Entaun ita uza métodu ne'e atu tulun labarik sira. Atu nune'e sira mós bele, pelumenus, iha hanoin ne'ebé krítiku, hanoin ne'ebé di'ak, sira bele asesu ba edukasaun ne'ebé kualidade, hanesan ho sira ne'ebé hanesan iha Dili, hanorin kedas ho lian inan maka hanesan Tetun. Oke. Ida-ne'e mak ita hakarak nune'e, ha'u husu ba imi hotu atu nafatin apoia, suporta, fó krítiku ne'ebé konstrutivu atu nune'e programa ne'e ami bele implementa ba oin ho di'ak liután, atu fó benefísiu ba labarik sira, liuliu ba ita-nia nasaun. Bainhira ita forma ema ne'ebé di'ak, no ema ne'ebé ita forma di'ak ne'e, sei sai instrumentu ne'ebé di'ak ba ita no mós ba ita-nia rain ne'e. Oke. Obrigadu. Obrigadu ba señór koordenadór edukasaun multilingua. Ha'u ba señór João Sarmento, nu'udar linguista, sá mensajen ida maka ita-boot hakarak atu hato'o ba ita-nia telespetadores GMN TV atu nune'e sira bele hatene katak ita-nia lian sai hanesan ita-nia identidade kulturál ne'ebé ita iha responsabilidade atu prezerva. Ita-boot iha minutu. Papél ne'ebé importante tebetebes atu prezerva língua indíjena sira. Eskola ne'e, aleinde sai hanesan instrumentu ne'ebé prepara future leaders, líder futuru sira-ne'e, sira mós sai hanesan instrumentu ida ne'ebé maka prepara mós mass followers, kala, nia hanesan segidór de'it. Eskola labele prodús de'it ema líder, maibé la'ós de'it be segidór sira. Ne'ebé eskola iha be papél para bele haree ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin eskola iha papél ida importante, maibé hanesan ohin dehan ita hotu iha papél ida importante. Ha'u hanoin ho selebrasaun 2019 hanesan be tinan língua indíjena, depois koinside ida-ne'e ho 20 anos referendu, pontu kulminante libertasaun nasionál nian, ha'u bele dehan katak iha língua indíjena maka ita marka ita-nia istória, ita marka tan ita-nia istória, ita-nia libertasaun linguístika. Ne'ebé permite ha'u karik bele, ha'u bele lee sitasaun ida husi líder nasionál rua, ida mak husi Bispu Belo, ha'u lee lalais de'it. Karik ha'u korta be ne'e, maibé tanba ita-nia tempu, ha'u husu deskulpa karik ita hato'o ita-nia mensajen de'it ba ita-nia telespetadór. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen mak hanesan ne'e ba, dehan katak Bispu Belo iha 2002, ba hakerek ba introdusaun, prefásiu ba livru ida ne'ebé señór Francisco Xavier de Menezes ko'alia hanesan ne'e, a independência de um povo inclui dimensão culturais e linguística. A independência requer, por isso, a preservação e promoção da identidade cultural do povo timorense. Ida-ne'e husi Bispu Belo dehan katak, atu dehan katak ita-nia independénsia polítika ne'e, ao mesmo tempo, ne'e to'o ona, entaun ita mós presiza luta nafatin ba ida libertasaun ou independénsia linguístika. Oke. Agora, ida tan fali, karik bele permite ha'u atu bele, karik sira balu seidauk lee, husi livru señór Xanana nian, A Construção da Nação Timorense, Desafio e Oportunidades, ne'e dehan katak, depois da independência política, o nosso objetivo supremo será o desenvolvimento integral de todos os aspectos da vida do nosso povo, desde o cultural ao científico, desde o social e económico. Obrigado. Ok, agradese tebes ba señór João Sarmento nia mensajen. Ikus liu ha'u fó minutu ida ba Sekretáriu Ezekutivu Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, señór Francisco Barreto. Ita iha minutu ida. Obrigadu barak. Ha'u hanoin, ha'u hakarak ita timoroan hotu, liuliu joven foin-sa'e sira, mai ita hateke ba oin atu prezerva ita-nia lian indíjenas. Tanba lian hirak ne'ebé ita-nia beiala sira husik hela mai ita, hori uluk, hori oin, ita presiza kontinua atu prezerva, haburas, no dezenvolve i promove. Tanba ho lian indíjenas mak ita bele define ita-nia identidade, ita-nia kultura, ita-nia istória. No ita bele deside mós ita-nia direitu rasik. Hanoin, hanoin, lian menon mak ne'e de'it. Obrigadu. Di'ak, obrigadu barak. I agradese tebes ba ita-boot na'in-tolu ninia prezensa. Mensajen ou informasaun ne'ebé ita-boot sira partilla ba ita-nia ouvintes rona-na'in no haree-na'in GMN TV, bele fó motivasaun, bele inspira sira di'ak liután atu konsiente nafatin katak sira bele prezerva lian sira ne'ebé ke eziste ou pertense ba sira-nia komunidade. Maluk telespetadores rona-na'in no haree-na'in GMN TV ne'ebé sei nafatin akompaña transmisaun ida-ne'e, la sente to'o ona ninia rohan ita-nia programa talk show ba eventu komemorasaun Tinan Internasionál ba Lian Indíjenas, ne'ebé ONU deklara iha Asembleia Jerál ONU nian katak tinan 2019 sai hanesan lian indíjenas ne'ebé mundu tomak selebra. Tanba ida-ne'e, ita Timor-Leste mós sente orgullu, tanba país ida ne'ebé ke ki'ik iha rejiaun Sudeste Aziátiku, maibé ita lian barak, i husu hein katak mensajen sira ne'ebé ita-nia oradór sira ohin hato'o ba ita, bele sai bukae ida ba ita, atu konsiente nafatin katak ita-nia lian mak ita-nia identidade. Ita-nia lian mak bele define ita ne'e sé. Tanba ida-ne'e, ita-nia tempu ba programa talk show to'o ona ninia rohan, ha'u imi-nia belun Diogo Ferreira, em nome da comissão organizadora, hato'o agradese wa'in ba ita-boot sira. Ita sei hasoru malu fali iha programa seluk. Adeus.